Kemarin ada yang ngecetan. Hah? Ilok? Bul baik. Iya, ayah. Het, pada orang percaya. Penampakan di mana sih, A? Tahu, anak. Katanya di rumah kosong. Rumah kosong mana, A? Belakang kebun, Adnan. Ilok. Bohong kali. Bener, bocah. Percayaan banget sih lu. Ayo coba kita ke sana. Awang iseng, udah lewatin kebun dulu. Nan tahu nggak? Laura kan belum dikasih tahu. Katanya orang yang nginep di rumah kosong itu dapat keberuntungan besoknya. Gila kah? Ibu ah. Ye, ama kata orang-orang ge. Dan gitu ah, musrik. Musik apaan sih Atan? Musrik bukan musik. Musik mah yang ada lagunya. Aku nggak bisa ngomong. Lah itu bisa. Kan contoh. Dah saya mau diet. Nanan ah. Ini ngomong-ngomong si Uji sama si Dapak kemana ini? Aw itu bocah berdua-dua ditungguin gak kasih di sini. Tidur kali ya. Bisa jadi Nan. Iya kita udah rame ah. Udah rame kayak gini deh ya. Nah itu bocah. Lah bocah pada di sini. Dari mana lo dapat? Habis makan gua. Nungguin gua lu ya? Iya, tadi gua nungguin lama banget. Dari mana sih lo dapat? Kata habis makan. Ono Atama ngajakin nginep di rumah kosong. Jadi embung. Ah pada cemen lu. Emang Atama berani ah? Tahu kayak berani bae Atama. Lah kalau rame-rame mah berani. Kita mainin lain aja yuk. Dan segala ke rumah kosong. Yaudah kita ke sawah aja yuk. Aku ajak gak? Awang. Cuek. No, yang mulain si Beledut. Mukanya ke 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya kan namanya di kebun. Oke, si Adu itu kali. Bentar mau dicariin.